na·simangna sawari sing·na re·anga somai mitingo anga rem nokpanti chiringko dikdiksa video shoot ka·jok. Iako na·song hai nisobo ripengrang. Sawari sing·ako anga kan·dikehan mesokataijok. Chu·gimik na·simangna video tariatna man·jajok. Hai rem nokpanti chiringko niangbo. Da·o chinga rem dari nina re·baenga buringgrimko. Rem dariko na·simangna anga mesokatgen ripengrang. Indakpile buring bolgrim, a·bri, chiring chibisik, bilongen ka·sina. Ia biaprangko anga changsaba nikekujachim, da·osa anga ian first-gipa skang changna ia biapko nikechengenga. Sawari sing·ona re·baming, re·baming ia biaprangko nikkujani gimin nijoljolatenga. Rem dareko nikpakujana nina re·baenga. Baditana kingking ia chiringara dariara dal·achim. Da·o niangna. Rongrangan dal·a dal·a donga. Wa·aba ia wa·drana dakgipaраngsade. Ripengrang niangbo, angade wa·arangkoba da·osa nikchenga ian dakgipa wa·akode. Wa·drana dakgipakon. Nina re·bagipa manderang bang·a ia. Ia kai nina re·bagiparang dam ka. Auchi ontima ga·sua. Iako nina re·batoka manderang. Nina re·bagiparang bang·a. Bilongen ga·sua chide. Ia ontimchakgipaba bilongen tu·akonde. Ia ontimchakenggipa. Chi ontimchakgipa dakpile tu·a. Nigipa manderangba bang·a bilongen. Ian rem dare. Da·osa angaba ian skanggipa changna nikchengenga. First time-na ia nikchenggiparang da·o nina re·bagiparang photo ka·tokaming dakenga. Bilongen rona an·sengade. Dakpile rongrang bang·a. Ia dakpile ontimchakenga. Ia ontimgipade tu·a dakpile chiba. Hai ripengrang, da·alni kan·dikgipa vlog video-de iasan. Sawari sing·ona re·baming re·bamingsa anga ia kan·dike vlog video-ko na·simangna ra·baa ripengrang, nimina sakantikon mitela, nisoenggipa sakantinan bye bye.